Shvngbe kaq svng pàmvrá dèní tá lúnshìlv́m cv̀mré rì nvng ceng we mòngkà taq nø vdè nø vdèò góng svng øpshìlv́m dang tiqdong kèní tiqtøt tvlelv́m íe. Vdè nø vdè góng svng øpshì we nø vdèò góng svng kv́ngshì we wa èshø̀nò nìgø mvshutshì. Vdè nø vdè øpshì pvlacè dang vhánglv́m màvl, mònggàn dang taq gø vháng lúnlv́m màvl we íe. Vdè nø vdèò góng svng øpshì we màvl nø zì wú we wa wáshì nìnø shiqshv̀n we dang krvtsúmlv́m wa í longe. Vdè nø vdè øpshì we nø vdèò góng svng vpǿò nø we íe. Vdè nø vdè shúngshì we gø íe. Nà nø yòl we tvrà svng mvcv̄n nø vdèò nøt svng zvng dvtut øpshì lún ràe. Vháng lún we vsvng rì nø yòl we dang svng mvcv̀n we vsvng rì í nø yòl we dang taq cv̀nlv́m rvtø̀ dvbeshì we vsvng mø̀í. Nyv̄n paqzí dang svng vpǿò nø nøt tǿnshì nø dvzaqshì we vsvng rì nø té ring we vsvng rì í longe. Vháng we vsvng rì nø krvtsúm we vsvng rì wá mvneshì we bv̀nlì svng wàò we laqyà rì v̄le wa nø lèga vrū shvrarì nvng paqzí vdè pè E. M. Gray í shø̀nò we íe. Angmaqí gø shòngò we mø̀í, wedø mvshòngò we rì svng nøt tø̄nshì nø vdèò lvpat vháng lúnlv́m shvdøng shvzaqshì we dang íe. 11 gø yamvzuq rvtø̀ taq lèga vrū shvra gvbà Thomas Henry Huxley í gø wedø tiqdvchá lèga vrū yv̀ngà. Nyv̄n paqzí bǿn vtv̄ng rì nø wá màdu we bv̀nlì rì kaq svng shòngò we ínìgø mvshòngò we ínìgø bv̀nlì dv́ngshì høq dvzaqshì we vsvng íe wae. Paqzí vdè pè Aristotle í gø wedø dvdvm sháò nø zø̀tnøt rv́rnøt vl we kaq svng dvgá tiqdvngku shø̀n yv̀ngà we íe. Nøngmaq nø kvdv́ngte cv̄nshì we ínìgø chvpdvp wàò lòng í cv̄nshì shvlae. Dòro møt shvra nø dòro møt nø v́l ràe. Døngman we vsvng tiq gǿ nø døngman we tvrà dang cv̄n ràe. Vdè nø vdèò vyáshì lúnlv́m, vdè nø vdè vyáshì ràe. Vzaqshì we vsvng tiq gǿ ílv́m vzaqshì we bv̀nlì wá ràe. Pvlacè dang taq vháng we ínìgø mònggàn dang taq vháng we í rì nø vdè nø vdèò góng svng øpshì lúnò rvt íe. Vdè nø vdèò góng svng øpshì lúnlv́m dvpvt kàngpè Yesuí gø tiqkà shø̀nò we v̄le. Wekà svng nø cv̄n dønglv́m vchvk we íe. Wekà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 23 ciq taq yadø wae. Angí shvngbe svng rá v̄lò we nø ngà mèpvng cv́n mvyǿ we kagǿ ínìgø vdè svng mvmvp áshìshaq ní vrv̀m vdèò wurgv́ng baqshì sórí ngà mèpvng laq cv̄n rá wa nø kàngpè Yesuí shvngøt dvtú we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.